faatalofa atu i le maleifua mai o le Susuga i le Taitai Aoao ma le aiga. Tainane foi le susu o le Komiti, le gata foi lea o le maleifua mai ma le alafai mai o le tatou Ekalesia Aoao i tafa e fia o lenei lalolagi. Faatalofa atu i le agaga fiafia i lenei taeao fou. Viia le Atua, alafai mai foi i nai o tatou tuaa sinasina, ia aemaise o le nofoatoo o le Ekalesia ma le maave eseese o le nuu o le Atua. Viia lava le agalelei o le Atua lenei taeao, e tusa o Lona alofa ma ana faamanuiaga ua mafai ai ona fagua lo outou soifua ma lo tatou ola i Lona alofa tulituliloa tatou alafai fiafia mai ai i lenei taeao. O le a tatou tapuai atu i le viiga ua saunia e le aufaipese, ia faamanuia le Atua i lau faafofoga lenei taeao. Ma faapaulagi. O le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo afio i le lagi, faaneeneina pea lou suafa silisili i lenei taeao ina ua maleifua mai o au auauna aemaise lou nuu. Viia lava lou suafa e faavavau. Faamamalu mai lou agaga e ala na matou tapuaiga lenei taeao, aemaise foi le faaauina o lau auauna, auā le folafolaina o lau upu. Viia lou suafa, faafetai Iesu. Amene. O le mau autū o lenei taeao, e maua lea i le Ieremia lona mataupu e 17, a o lona fuaiupu e 27, manatu o le a e silasila ifo i ai, a o lea o le a ou faitauina le tatou mau autū o lenei taeao. Ae afai tou te lē faalogo mai ia te a'u, ma outou lē faapaiaina le aso Sapati, a ua ave ai se avega ma ulu mai ai i faitotoa o Ierusalema i le aso Sapati, ona ou tutuina ai lea o le afi i ona faitotoa e susunuina ai maota o Ierusalema e lē tineia lava. E aliali mai i le faamatalaga a le auauna a le Atua le taeao nei po o le perofeta o Ieremia, o lo o i ai se feau e sili ona matautia po o se feau e sili ona ogaoga e finagalo le Atua e momoli mai i Lona nuu. A e silasila totoa i ai i le faamatalaga a le Tusi Paia pei ona e vaavaai i ai ma tagatagai i ai i lau leoleo taeao, e ese le aumaiga o le feau. E aliali mai o se feau o lo o afifi mai ai le alofa o le Atua po o le warning a le Atua. E i ai le mea o lo o mulimuli mai tua e tusa o le faitauina o le mau o le taeao lenei. O lona mafuaaga lena lea e fai mai ai le amataga o le tatou mau o lenei taeao, Ae afai tou te lē faalogo mai ia te a'u. O lona uiga e aliali mai, e i ai se feau na momoli e le Atua i lona nuu o Isaraelu. Na i ai se feau taua o ua uma ona ave e le Atua i ona tagata, peitai e le i mafai e ona tagata ona latou usita'i o latou faalogo i ai mo latou mulimuli ai e tusa o le mau o le taeao lenei. O lea la ua aumai nei o le lapataiga a le Atua, a o le i faataunuuina o le isi mea la e mulimuli mai, e aliali mai e i ai se mea e manao le Atua e faataunuu i lona nuu, a ua muamua ona aumai le avea'i po o le lapataiga. Fai mai le sooga o le fuaiupu o le mau o le taeao nei, ma outou le faapaiaina le aso Sapati, a ua ave ai se avega, ma ulu mai ai i faitotoa o Ierusalema i le aso Sapati, fai mai loa lea o le vaega na e soo ifo ai, ona ou tutuina ai lea o le afi i ona faitotoa, e susunuina ai maota o Ierusalema, e lē tineia lava. O le a tatou faasolo o le taeao lenei ona e manino mai lea, ma e puepue maua mai ma e maitauina ai, o le alofa o le Atua o lea e afifi mai ai totonu o le mau o le leoleo taeao lenei. Fai mai, afai tou te le faalogo mai ia te au, o le Atua e le muamua ona ia faia se mea pe faataunuuina o se folafolaga a le Atua, ae aumai le avanoa i le tagata, pe mate na te taliaina, pe na te usitaia foi le finagalo o le Atua, ae a leai, e le o se Atua e faamalosia la tatou filifiliga, a o le Atua e tuu avanoa. O le Atua e tuumalie mai o Lona finagalo ia te oe ma au, pe te talia pe te lē taliaina, a ua uma ona aumai e le Atua le lapataiga. Na ou manao lea e faaautu le tatou leoleo taeao o lenei foi taeao, e paia lou Sapati, o upu ia a le Atua. Faafetai i lenei masina, faafetai i failauga ua maea atu. Ma e talitonu foi o le a faigofie ai foi ona e malamalama mai i le feau o lenei taeao po o le leoleo taeao o lenei aso. auā o lea ua uma ona avea au failauga ua uma atu lenei vaiaso ma lenei masina. Ua latou tataia le ala ina ia mafai ona manino ma malamalama o lau faafofoga i lea taeao ma lea taeao. Aisea? A e matauina le alofa o le Atua, lenei masina atoa o lo o auauai mai ai e le Atua o mau taitasi, o failauga taitasi, e molimoli mai ina ia mafai ona malamalama lelei e ala lea i le usitaia ma le tausiga o lona Sapati. Pei o nisi o failauga ua mavae atu, o le Sapati e leai se feau a le lotu Aso Fitu i le Sapati o le Atua. Fai mai lea o le autu o le tatou mau o le taeao nei ma le autu o le tatou leoleo taeao, e paia lou Sapati. E le o se Sapati o se lotu, e le o se Sapati o se tagata, faapei ona outou faafofoga i ai i failauga ua mavae atu, a o le Sapati, o le Sapati aso fitu o le Atua. Lea la e fai mai ai le autu le taeao nei, e paia lou Sapati. My Sabbath is holy. O le saunoaga tuusao lea, po o le fetalaiga lea a le Atua e momoli mai ai i ona tagata, ua mavae le feagaiga tuai i ona po Isaraelu le tino. A o oe ma au, le fai mai ai le fetalaiga po o le molimau a le Afioga a le Atua, ua aumai le Sapati ma faailoga amuli mo le tupulaga o e mulimuli mai. E i ai la oe ma au i le taeao lenei. Na ou manao lea tatou te faasolo se i tatou vaai ai. Tusi o Neemia, a maua sou taimi na e faitau lea i ai. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua, na e faailoa mai foi ia te i latou o lou Sapati paia, ma ua poloai mai ia te i latou o poloaiga, o sauniga ma tulafono iā Mose la'u auauna. Silasila tatou i ai pei ona ou fai atu, a o le i oo mai le toasā o le Atua ma faataunuuina e le Atua o Lana folafolaga i le mau autū i le taeao lenei, a ua aumai e le Atua Lona finagalo e muamua faailoa mai. Pei ona fai atu, e le, e le se Atua foi lea pei o le tagata, a ita loa ma le fiafia, ua faataunuu lava straight away i le mea e manao i ai le tagata. A o le Atua, pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o le Atua o lo o faapalepale Lona alofa. O le Atua o lo o i ai le avanoa e tuu mai ia te oe. Aisea? Ua silafia le Atua, latou uma o e ua faalogo i ai, ua iloa le Sapati, ua malamalama i ai. A o le faafitauli, e le mafai ona latou usitaia, e le mafai ona latou faapaiaina e tusa o le feau ma le mau o le taeao lenei. Fai mai lea o le upu a le Atua i le taeao nei, na e faailoa mai foi ia te i latou o lou Sapati paia. Ma ua poloai mai ia te i latou o poloaiga ma sauniga ma tulafono iā Mose lau auauna. Faafofoga i le tusi lava lea o Neemia lona fuaiupu e 30. Ae tele tausaga na e onosai ai ia te i latou. Amene. O i lea ua, ua, ua faaali mai ai ma toe tatala ai e le Atua le avanoa i tagata faapei ona aumai ana mau i le taeao lenei, ma taeao taitasi a o e faafofoga i ai le feau, o lo o tui ai lava le Sapati, le Sapati, le Sapati. Aisea? Leaga e tele foi tagata i totonu o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi, ua faalogo ma malamalama i le Sapati, a o le ola e le faapaiaina ia i le Sapati o le Atua. Fai mai loa lea o le vaega fuaiupu e 30, fai mai e tele tausaga na e onosai ai ia te i latou, ma aoai ia te i latou e lou agaga, nai au auauna po o le au perofeta, a ua latou le faalogo, matau mai. Fai mai le tatou mau autū i le taeao lenei, ae afai tou te le faalogo, ae aliali mai i le tusi o Neemia, ua tele tausaga mai le taimi o Mose, mai le taimi o le au patriaka, na aoao mai ai o tulafono o poloaiga o sauniga. Ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua i le taeao nei, ae tele tausaga na onosai ai le Atua ia te i tatou, ma aoai mai ai Lona Agaga Paia e ala lea i lana au perofeta. Ua mavae la le au perofeta, ua tatou i ai i taimi o le feagaiga fou lau aposetolo, ua mavae lau aposetolo. A o le aso, ua i ai faitaulaga le ata na o faifeau. Ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua, a ua latou le faalogo, ona e tuu atu ai lea ia te i latou i lima o tagata o ia nuu. Ua tautala nei le Atua i lona nuu o Isaraelu, Afai tou te le faalogo mai ia te au, ona ou faatagaina lea o nuu ese, latou te osofaia, latou te faaleagaina. Aisea? Ina ua latou le faalogo i le siufofoga o le Atua, lea e fai mai le mau autu, E tou te le faalogo mai loa ia te au, ona ou tutuina lea o le afi, ma susunu ai i faitotoa po o le aai o Ierusalema. E mulimuli la ona faataunuuina e le Atua, a ua loa tausaga ona aumai pea e le Atua le lapataiga, ona aumai pea e le Atua o lona fanoga, o lona manaoga, ia mafai ona iloa ma usitaia e tagata uma le taua o le aso fitu o le Sapati lea iā ia. Fai mai le fuaiupu e 25 o le mataupu lava lea e 9 i le tusi o Neemia. Fai mai ua puputa foi latou ma ua latou fiafia i lou alofa tele. Le alofa o le Atua e faasafua mai ma taofiofi ai e le Atua lona toasa, ae tuu le avanoa i le tagata e faalogo ai ma ia talia, ma ia usitai, ma ia mulimuli e faia le mea e finagalo i ai le Atua. A o le faafitauli, ua fiafia i meaalofa e saunia e le Atua ma aumaia e le Atua. A o le faalavelave, faafofoga i ai le fuaiupu e na e soo ifo ai 26, tusi lava lea o Neemia mataupu e 9. A ua latou vaogata, ma ua latou fouvale ia te oe. Pe a e matau mai i Samoa ma le aiga o le Atua i le taeao lenei, e le o fouvale le au perofeta, e le o fouvale i se tagata, a o ai lea e fouvale i ai? O le fouvale i le Atua. Ua fouvale i le e ona le Sapati, le e ona le upu, le momoli mai, e fiafia lava e fai le alofa ma meaalofa, sapaia le agalelei tausi o le Atua. A o le ola le usiusitai ia i le mea e fai mai ai le Atua. Faapena uma lagona o tatou tagata Samoa. Fiafia e talisapaia le alofa o le Atua ma ana faamanuiaga. Ae a oo lona fai mai le Atua i le mea e fai, ona le faalogo lea, le usitai, ae vaogata o latou loto. Ae to silasila mai ma outou matauina le faamatalaga a le Tusi Paia i le taeao nei, fai mai e le gata ua vaogata, ma ua latou fouvale ia te oe, ua latou lafoaina au tulafono i o latou tua. Matautia le mea ua oo i ai le nuu o le Atua. Ae tou te silafia le au faafogafoga i le taeao lenei, o le mea foi lena lea e tupu i totonu i le aso ma le tatou ola auauna i le Atua, ma le tatou ola tautua i le Atua. Tuaia la fafo. A o totonu o le lotoifale lea ou te manao e faasoa atu ai i le taeao lenei. Fia taimi na e loto ai ae na e te lafoai le Sapati o le Atua e le taua ia te oe. Mafuaaga foi na e lei ona ita tagata i le Sapati o le Atua, ona o tatou lea i totonu o le upu moni, ua loa nei totonu o le upu moni, e le o mafai ona taua ma paia ia i tatou le tausiga o le Sapati o le Atua. Fai mai le, e le gata ua latou lafoaina au tulafono i o latou tua, fai mai ua latou fasioti foi i au perofeta, o e na aoaʻi ia te i latou ia latou foʻi mai ia te oe. Ua faia lava e i latou mea faaonoono e tele. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia i le taeao nei, Afai tou te le faalogo, se pei ona fai atu o le Atua e ese lona alofa mutimutivale. E muamua lava aumai le avanoa i le tagata ma le faitalia i le tagata na te le faamalosiina, ae faailoa mai e le Atua, e le o gugu, ae faailoa mai lona finagalo. Aisea? E le manao le Atua, e le finagalo le Atua e oti gugu le tagata ma faaumatia e le Atua le paneta lenei, ae le i malamalama ma tuu mai le avanoa. Faafofoga lea i ai se i tatou faasolo i ai i le taeao nei. Fuaiupu e 33 o le mataupu lava lea o Nehemia. Fai mai, a o oe, ua tonu lava oe i mea uma ua oo mai ia te i matou. Auā ua e faamaoni, a o matou, ua matou amio leaga. Pei ona fai atu, a silasila i le tatou mau o le taeao lenei, o lea ua amata ona vavala mai, pei ona fai atu, o aso taitasi, o taeao taitasi. A ua ou manao e tatai o lau silasila ma lau faafofoga i le mafuaaga na ala ai ona faaumatia e le Atua ia le aai o Ierusalema, ona ua latou lē faalogo, ua latou lē usitai, ma ua latou lē talia le avanoa na aumai e le Atua i le tele o tausaga, seia oo lava ina faataunuuina le finagalo o le Atua, ona ua uma le avanoa na tuu mai e le Atua iā Ierusalema, le nuu faapelepele o le Atua, le nuu e tau ai le suafa o le Atua. Ae fai mai le tusi lea a le tatou leoleo taeao le taeao nei, afai tou te le faalogo mai, ona ou tutuina lea o le afi. Silasila la tatou se i tatou vaai laitiiti lava agai i tua i le tatou mau i le taeao nei. Fai mai, auā ua e faamaoni, le upu lea a le nuu i le Atua, a o i matou, ua matou amio leaga. Na silasila lea i ai i le fuaiupu na e fai 34, mataupu lava lea 9, e le i faia foi lau Tulafono e o matou tupu. Ua mafua ona faataga e le Atua i le mataupu lea e 17 o le tusi o Ieremia, ona e amata mai ona taitai. O e o lo o tutū i matagiolo, o e o lo o tutū e taitai le nuu. E le gata la o totonu o le Ekalesia, a la ua tautala lautele. Ua faataga ai e le Atua. Ou te iloa e le o toe po malae i lau faafofoga i le taeao lenei. O lea lava e te vaai ai i luga o upega tafailagi i le tuuaina ma le faaleagaina o le upu moni ma le Sapati o le Atua. A o lea ua aumai nei i le taeao nei, mai o le tusi o Neemia, ae le i faataunuuina le tusi o Ieremia, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e le i faia foi lau Tulafono e o matou tupu, o matou alii, o matou faitaulaga, ma o matou tamā. Fai mai ua latou le faalogo foi i au poloaiga ma au faatonuga na e faatonu mai ai ia te i matou. Pei ona fai atu, lea la ua amata ona tatala mai o lau silasila ma lau maimoa mai le taeao nei i le mafuaaga po o le fatu o le tatou mau o le taeao nei, e le i teitei faia e le Atua. Ae na mafua ona faatagaina e le Atua ona o le lē faalogo o le nuu, ona o le latou lē usitai. Samoa ma lau faafogafoga i le taeao lenei, a lea faatoa uma nei Atua, ua lafoai ai e le gata o Samoa le atunuu pele e faavae i le Atua, a ua latou le fia faalogo i le Afioga a le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga a le Atua i le taeao lenei pei o le tatou mau autu, afai tou te le faalogo. Na silasila lea i le vaega mulimuli o le mau i le taeao lenei, mai ona ou tutuina ai lea o le afi i Ierusalema, ma susunuina ai ona maota e le tineia lava. Ua uma le faapalepale o le Atua mai tausaga e tele. Seia oo mai i le taimi o Ierusalema, lea e fai mai ai le tatou mau o le taeao nei, afai tou te le faalogo, e i ai sou taimi ona e faitau lea i le tusi a Neemia lona mataupu e 13. Na mafua ona faatagaina e le Atua, a o le i oo ina goto le la o le Sapati, te maua le tusi a Neemia lona mataupu e 13. A ua omai tagata ma latou avega, ma latou mea e aumai e faatau i totonu o le aai i le maketi i Ierusalema, a o le i uma le Sapati. Mafuaaga na lea e fai mai ai le vaega lona lua o le mau, e le gata afai tou te le faalogo mai ia te au, ma outou le faapaiaina ou Sapati, ae ave ai se avega, ma ulu mai i faitotoa o Ierusalema i le aso Sapati, fai mai ona ou tutuina ai lea o le afi i ona faitotoa e susunuina ai maota o Ierusalema e le matineia lava. Ua fai le Sapati ma mea e amo mai ai avega tagata e le i maea le Sapati. E aumai, e omai, e nonofo i tua o pa Ierusalema se i uma le Sapati, ona aumai lea o latou mea faatau, mea tau pisinisi. A o lea ua fai mai le upu a le Atua i le taeao lenei, e le gata e aua ne i ave ai se avega i le aso Sapati, o le ulufale o le ulufafo, e tatau ona paia le Sapati o le Atua, pei o le autu o le taeao nei, ia paia lou Sapati ia te i tatou. O le fesili e faapefea ona faapaiaina? Muamua le Peteru lona mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 15, ia paia le Alii le Atua i o tatou loto. A oo na paia le Alii le Atua i o tatou loto, o outou finagalo ma lou loto, ona mafai lea ona e iloa le paia o le Sapati o le Atua. Leaga e paia le Atua lea tatou te auauna i ai. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia i le taeao nei. Tusi o Mika lona mataupu e 9. A ou faitau au lenei mau e tagi lou loto. Se Atua ina alofa. Se Atua ina tuu avanoa. Fai mai auā e leaga ona manua. E le o le manua i se pelu, a o le manua o le lē faalogo, o le manua o le lē faia, o le manua o le lē usitai, ma le manua o le lē iloa e paia le Sapati o le Atua. Ae faitau fai mai, auā ua oo mai lava i uta, ua paia lava le faitotoa o lou nuu o Ierusalema lava. Ua oo mai ua paia faitotoa, e aliali mai ua ulu mai lava i totonu, ua oo mai lava i totonu o mea ua le mafai ai e tagata ona taua le Sapati ma faapaiaina ma paia le Sapati o Ieova le Atua. Mai lea le faamatalaga a le Tusi Paia i le taeao nei, auā e leaga ona manua, auā ua oo lava i uta, ua paia lava le faitotoa o lou nuu, o Ierusalema lava lea. Galuega aoao i le taeao nei. Te manao toe faamanatu ia te oe le taeao nei. A ona paia le Alii le Atua i lou finagalo, ona e silafia foi lea ma ou iloa, e paia ma mamalu le Sapati o le Atua. A o le tele o taimi ua oo lava i totonu o mea e fai ai a tatou tapuaiga, ua amata ona le iloa e tagata le paia ma le mamalu o le Atua e ala lea i le Sapati. A lea fai mai le mau i le taeao nei, fai mai ua oo lava i uta, ua paia lava faitotoa i Ierusalema. Ona toe aumai lea o le fafagu o le Atua i le taeao nei. Ierusalema e, ia e talia le aoaiga, ne i tea ese lou loto ia te oe. Ua aumai le lapataiga a le Atua o tatou maua le avanoa. E lapataia ai lou soifua ma lo tatou ola, e te taliaina o le taeao o le afiafi. O taimi uma e te faafofoga ai i le aufailauga, o aumaia pea le feau ma tui mai pea le feau o le Sapati aso fitu o le Atua, ia paia ia te oe, ia faatauaina ia te i tatou. O le aoaiga lena a le Atua. Ae fai mai le mau i le taeao nei, Ierusalema e, ia e talia le aoaiga. Na le faalogo loa le nuu o le Atua, ma o latou faia pea le Sapati o se masaniga ia i latou le aumai o avega, ma faatali se i uma le Sapati i tuapa Ierusalema, se i oo lava ina faatagaina e le Atua ma susunuina ai e le Atua. A o le fesili i le taeao lenei ou te le i faaumaina le tatou leoleo taeao i lenei taeao, o le a sau avega o ave i le taeao lenei? Le a se mea o lo o e mafatia ai e le mafai ai a ona e sau i le lotu i le Sapati, e te sau lava ma lau avega, a o aso o le vaiaso, te tapenapena ai lou finagalo. Leaga he paia le Sapati o le Atua, o a avega, o a tiga ia i tatou, tatou lafoai iā Iesu. Tusi o Mataia lona mataupu e 11 mai outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o mai ia te au o a'u e malolo ai outou. Tonu foi o le mafuaaga lena e ala ai ona e sau i te tapuai e le mafai ona taua le Sapati ia te oe aisea? Tele avega e le mafai ona lafoaiina. Mafuaaga lena e fai mai ai le mau i le taeao nei, aua foi tou te avea se avega i le aso Sapati i le ulufale mai i totonu o le aai ma le ulufafo atu. A o le Sapati, e paia le Sapati iā Ieova lo tatou Atua. Fai mai lea o le autu o le taeao lenei, e paia lo'u Sapati. Tatou mau autu fai mai, afai tou te le faalogo mai ia te au, ma outou le faapaiaina le Sapati, o lau tatalo i le Atua, ia aua ne i faasalaina i tatou e le Atua, ona ua tatou iloa, ua tatou malamalama i ai, a ua tatou le usitai, ua fai lava o tatou loto, ae le mulimulitai le finagalo o le Atua, ua ia aumaia ia i tatou o le lapataiga, o se faamanuiaga lea ia i tatou, pe a oo ona tatou usitaia ma tatou mulimuli ai, tatou te faia ma tatou faalogo i ai, e tusa o le fetalaiga a le Atua ia i tatou lenei taeao. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga, ona o Iesu. Amene. Lo matou Tama paia e o le afio i le lagi, faafetai lenei laolao ua matou maua lenei taeao. Matou faalogo i ai ma le manino ma le totoa i lau Afioga. Le Alii e faafetai i avanoa o lo o e aumaia ia i matou. Ma e tele taimi o lenei soifuaga matou te faatamala ai ma le taua ia i matou le faatauaina o le paia ma le mamalu o lou Sapati. Ae avea lenei taeao a matou faalogo i lau Afioga, toe timata ai le upega, ma matou taofi mau ai pea le mamalu ma le paia o le tausiga o lou lava Sapati, ina ia matou i ai faatasi ma oe i lena aso e te afio mai ai. Matou manatua lenei taeao si o matou auauna taitai aoao le Alii e ma le aiga, aemaise foi le Komiti ma lau galuega aoao i le lalolagi. Le faagaloina le galuega i Samoa ma le Matagaluega i Samoa ma Savaii. Le Atua faamolemole ia pai atu lou mana faamalosia i latou uma. O e foi na uia le vai o le baptisoga e fou mai i totonu o lau upu moni, ia taofi ou lava aao alofa. Faamanuia lenei taeao i le feagai ai o lou nuu ma tiute ma galuega fai. Ia viia lou suafa e faavavau e faavavau lava. Amene.